Gaerdydd yn dod yma? Ni yn Gaerdydd achos bod ni wedi bod yn mynd trwyddo yn y caiaco yn yr ymwylfa a ni yn cynrychioli rhywbeth. Ti'n mynd i'r pwynt? Ie. Dach chi'n edrych ymlaen at Cystadleuaeth heddiw? Ydyn. Dach chi'n nerfus cyn Cystadleuaeth? Tym bach, mae da fi bwysig. Dach chi'n neud e mewn par? Ydyn. Ystod y dŵr heddiw gynnar? Ie, da iawn. Ydych chi'n ras da? So. Gwych. Ond benafod, ydych chi wedi mwynhau bod yma yn Gemau Cymru yn y wythnos yma? Do, mae wedi bod yn dda a mae'r tywydd wedi bod yn braf. Ie, mae'n bod yn rili braf a mae'n bod yn hwyl.